Pobl dros y byd i gyd yn gwylio ni. Pretty amazing, really. I couldn't work out why my rate wasn't working. Fi di Emily. Fi di John. A Damakini Maggie. Wnaethon ni benderfynu gwerthu popeth gan gynnwys ein tŷ a prynu hen safle carafanau ar darn o dir yng Ngorllewin Cymru. We've been living in the caravan whilst renovating the site and our end goal is to build our dream home. Hwna beth oedd yn edrych fel o blaen. And along the way we've had our highs and we've had our lows. Felly dilynwch ni dros y flwyddyn nesaf wrth i ni adeiladu'r freuddwyd. Yn y pennod dretha, wnaethon ni fwrw lawr y hen garafanau, tacluso'r tir a cyflwyno Magi i'r Cwm Gwendraeth. Ond chi siwr yn bod yn wondran sut ni'n gallu fforddio adeiladu'r freuddwyd ar 3 erw o dir er mwyn byw heb forgais erbyn i ni troi yn 35 blwydd oed. Dyma flas i chi. So I think the main obstacle for us has been the money side. Yeah. Yeah, so ers o'n ni wedi prynu'r tir, um, o'n ni wedi gwario gyd o'r arian ar y tir. Um, so ers ni, ni wedi bod yn t'mod, safio gyd o'r arian lan pob mis, t'mod, mynd i gwaith. Um, t'mod, mae busnesu yn hun gyda ni, so mae rhaid ni mynd i gwaith i wneud yr arian. Uh, a mae gyd o'r materials a gyd o'r nwyddau pethau sydd eisiau arno ni i wneud y prosiect. Mae'r prisiau nhw'n mynd yn crazy ar y foment, so literally, yeah, just arian yw'r main hold back. I think for us, being mortgage free and living within our means has always been such a priority for us. I think especially because of lockdown, when all of our work stopped, we were so worried that we would lose the house because we couldn't keep paying our mortgage because we didn't have work coming in. And we're quite easily pleased that we don't need much to be happy. We don't want expensive cars, we don't want a big house. Yeah. Like we've never really wanted big flashy things. So even though ni wedi, you know, ni wedi gwario gyd o arian ni really, ar y prosiect, a ni'n gweithio mis, pob mis i, i wneud mwy o arian i t'mod, progreso gyda'r prosiect. Um, ni yn y lle gorau ni wedi bod gyda arian really. Um, mae cost o byw ni'n well, dim byd really. Um, t'mod, dim ond lle bach sydd ni, sydd ni'n use a lot o trydan neu dim byd. So even os oedd gyd o gwaith ni wedi stopo am pandemic neu rhywbeth fel 'na, sim really lot o cost yn ni i byw. Um, a ni wedi, well, ni wedi bod yn moyn byw this type of lifestyle really, am blynyddoedd ble yeah, dim lot o costs, so ni'n gallu gwario amser ni'n neud hobbies ni a byw mas dy fas. Maggie! Stop! Sit! Mae byw mewn carafán wedi safio lot o arian i ni. Ni ddim yn gorfod talu mortgage pob mis. Ni'n talu llai o council tax. Ni ddim yn talu am nwy o gwbl eto, achos ni wedi defnyddio'r canisters ni wedi ffindo ar y safle. Mae llai o gost gan y trydan hefyd a ni'n defnyddio llai o dŵr. All in all, ni'n safio bron 500 punt y mis. Prif swydd um, bod ni'n neud yw ni yn wedding photographers. Um, so ni'n mynd dros y byd i gyd. Uh, enw'r cwmni yw The Wild Bride. So ni'n neud um, priodasau, t'mod, less, less traditional, uh, yeah, llai traddodiad. Um, so ni'n ni cael pobl yn cael eu priodi ar, t'mod, ar y traeth neu mas yn y coedwig neu beth bynnag, a ni wedi mynd dros y byd i gyd yn neud hwnna. Dim just un busnes sydd 'da ni. We also have a few side hustles. I think because we're so creative, we're always coming up with new ideas, and that has just turned into a lot of different businesses. Busnes rhif un. Our main business is The Wild Bride, which is our wedding photography and video business. Busnes rhif 2. At Camp Out West, we sell merch and candles. We named our candles after our project here in Cynheidre. We've been making things like candles and selling our Welsh blankets to help raise money for the site. Busnes rhif 3. Solace and Grace, which is our wellness and jewellery brand. Busnes rhif 4. Flow and Bloom is our wedding accessory and flower brand. Busnes rhif 5. Some of you may have noticed that I'm always wearing a hat in our videos. Well, they are from our fifth business. Levain Store, which is our hat brand. Motor, made on the open road, which is our unisex motorcycle and surf brand. And I think that's it. Un peth arall wnaethon ni i godi bach o arian oedd Kickstarter. We did a collaboration with a local coffee business from Ammanford, Cold Town Coffee. We teamed up with them to show the power of local produce and to help us raise money to build our forever home. So un o'r pethau eraill o'n ni wedi wneud i wneud arian mas o'r prosiect, gyd o'r carafanau o'n i'n torri lan, o'n i wedi actually ailgylchu nhw. Chi'n cael ei talu am y scrap metal, so oedd gyd o'r aluminium a'r steel, o'n i wedi cael ei talu am gyd o'r stwff yna. Oedd y hen garafanau ar y safle ddim mewn stad digon dda i werthu, felly oedd ailgylchu gymaint o'n i'n gallu yn ffordd arall i cael bach o arian nôl. Okay, that is the van loaded up of all the aluminium from caravan number 1, and we're going to go take it down now to the metal recycling, weigh in and see how much money we are going to get for the full van full. How much do you think we're going to get, John? I would love to get about £200, but I think that's way over what we're going to get. I have no idea. £144. Oh, that's better than I thought. There you go, take it. Well done. Ond nawr mae pile o scrap ar ôl gyda ni, gyd o'r haearn a gyd o'r hen pethau o'r cookers a bethau fel 'na. So gaethon ni'r bin mawr hyn di delifro bore yma a fi'n rhoi gyd o scrap yn y bin hyn wedyn. Current situation, absolutely soaking. I literally have 3 coats on. I was really, really cold and then it started raining, so I must really look like, is it a Michelin man? Yeah. Un peth arall y prosiect fel hyn yw'r tywydd. Dyw popeth ddim wastad yn mynd as planned. Oh, you like the snow? You like it? And literally we wanted to get the metal recycling today. That's not happening, is it? It looks absolutely beautiful. It's not very convenient. It is the snowiest day we've ever had here, and we were just in bed and we got a call, and the metal recycling men are here to pick up the metal bin, which we had no idea they were coming. So John's just moving the van. Bye. Thank you. Yesterday we had the metal bin, it got taken away, and we got £397 for it, which was amazing. And today we're just taking all of our copper that we've got left over from the caravans. We're going to take that and get that weighed in to see how much we get for that. We've just weighed in all of our copper, the tank and all that stuff that you saw we loaded in earlier. £285. How good is that? Woo! So yeah, copper is the king as far as the metals go. You can get you some snacks now. Ar ôl ailgylchu tipyn o'r metal o'r hen garafanau, gaethon ni bron 1,000 o bunnau, a gyda prosiect mor fawr â hyn, every penny counts. I think getting to recycle the materials for money was such a bonus for us, because we really want to be as sustainable as we can, especially when we're getting rid of so much rubbish here. We don't want it just to end up in landfill. We want to make sure we're doing it responsibly. So the fact that we can do it responsibly and get money in return for it, it was just amazing. And we're cleaning the land, isn't it? It's been obviously abused in the past. Yeah, we're giving the land the love and attention it deserves. A fel rhan o gynllun ni i barchu a edrych ar ôl y tir, ni'n dechrau'r dasg o dacluso o gwmpas y safle. So job ni'n neud heddi yw clirio driveway ar y property. So hwnna beth oedd yn edrych fel o blaen. So dan gyd o'r wastraff fan hyn ar baw, mae actual tarmac driveway, so ni'n mynd i defnyddio shovels a rakes a bydde i actually crafu popeth bant. I couldn't work out why my rake wasn't working. I'm going to have to try and straighten it out now. A wedyn, trial gyda pressure washer wedyn i cael e nôl i'r tarmac yn lan. We've done, I think, about 10 wheelbarrows so far. We're pretty knackered, so I'm going to take our last wheelbarrow for the day because it's starting to get dark. And Yeah, this won't be like a one-time thing. I think it's going to take a few attempts to get all this stuff off. Lwcus i ni dat dad draw i helpu ni mas, rhoi trim bach i'r goed ar ochr y heol. Gary! Say hi! Morning! This is Gary's YouTube debut. Ac ar ôl torri'r coed lawr, aethon ni wood chipper fel bod ni'n gallu cadw'r chippings i defnyddio ar y tir. Maen nhw'n handi am lot o bethau yn yr ardd, am gadw'r weeds i ffwrdd a pethau fel wneud llwybrau, sy'n mynd i helpu ni lot yn y dyfodol. So we've just had a really exciting delivery in the post. So hwn yw'r fel y plaque ni wedi cael o YouTube. So ni wedi cael hwn nawr achos ni wedi cael 100,000 o followers ar YouTube. So pretty exciting fod shwd gymaint o pobl moyn dilyn ni ar y taith ni'n neud fan hyn ar y tir. Pretty Yes, cool. Hard to believe that that many people are watching our project. We never imagined anyone but our friends and family would be watching, so yeah, it's a nice surprise. Yeah, pobl o dros y byd i gyd yn gwylio ni, so yeah, pretty amazing really. I think the biggest thing we didn't anticipate working in our favour was actually documenting everything we were doing. Ni wedi bod yn ffilmo gyd o'r prosiect am YouTube. A mae shwd gymaint o pobl wedi bod yn dilyn y prosiect. Ni wedi dechrau gwneud arian o pobl yn gwneud fel sponsored content a wedyn fel y AdSense a bethau o YouTube. So mae hwnna'n really helpu symud y prosiect mlaen i actually talu am pob stage o'r prosiect. Ar un llaw, mae'n crazy fod shwd gymaint o pobl yn dilyn beth ni'n neud, ond byddai'n dilyn stuff fel hyn anyway, so lot o pobl fel ni sy'n gwylio fideos o ni sy'n moyn neud yr un thing, so kind of all makes sense really. Na fel ffindodd S4C ni, so na pham ni 'ma. Yeah, you never know who's watching and how it can end up with you having your own show. Felly, beth ni wedi wneud hyd yn hyn? Ar ôl dinistrio'r hen garafanau ar y safle yn y pennod dwytha, ni wedi ailgylchu'r holl wastraff a cynnwys y carafanau. Ni wedi dechrau tacluso'r tir, a hefyd ni wedi rannu ein siwrne o adeiladu'r freuddwyd ar-lein, ac yn ddiolchgar iawn i bawb sy'n dilyn ni. Wel, chi wedi clywed am hanes ni fel cwpl, ond beth am y hanes tu ôl y safle? Dewch nôl i weld y pennod nesaf. Wel, mae rhif tad-cu fyna, Islwyn Rosser, 204. Just draw fyna, oedd tad-cu fi'n gweithio, ti'n milltir dan y tir. Oi, oi. So gwel chi tro nesa.